émission yam metga a numéro 95 soab la wotone tɩ tõnd le reega sõsd n ta rũndã yasa d doogã pʋga tɩ tõnd deegda sã n ne monsieur Aziz Nia tɩ d na wa tɩ paasa vẽnegre. Aziz Nia b yaa ned ninga tɩ koe-zug ningmã d na n sõs ne taaba tɩ d mim tɩ sã n yaa ne tẽne wã sẽn n loog hal poorẽ wilgame tɩ n zems zõa wa kiuuga rasem 104, yuum 300 la yuum 43 na mikame tɩ tõnd tẽngã taoor soaba yaa transition taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ad bãmb zĩnda sã n yaa ne wagd 2000 soolem wã kaan bala n bol tɩ salle de banquet rãmb tẽedɛ. Voilà, dell tɩ rãmb tɩ b zĩnda beene n tʋɩs tʋʋmdɛ n boond tɩ APEC. APEC est Agence pour la promotion de l'entrepreneuriat communautaire. Dell rũndã tõnd reegda sã n yaa ne ne ning b sẽn boond tɩ partenaire technique da tɩ yeelame tɩ yaa bãmb bal la tʋʋmdã taoor soaba bãmb la b rɩk tʋʋmdã n boble tɩ b na kõt vẽenem bũud toor-toore Wẽnnaam sakr poore sã n yaa ne tʋʋm yĩni zugu la Burkina bio me n sõm n fao kalle n kẽ wala tʋʋmdã to-to. Dell tɔtɔ ne toolem d na n kẽnga tɩrga wa pagb n tɩ p taaba n tɩ beelr sõsd n taaga. Monsieur Nia, assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka e pʋsẽn beene yãmba. Pʋsẽn beene yãmbe. Ne sẽn zẽk wakat kãngã la wa na sakr boola émission yam metga pʋgẽ wã. Dɩ tɔtɔ ne toolem tõnd yeelame tɩ sõsga tara no-kẽndre tõnd me paamda sã n ne boond tɩ nanan koɛɛga nasaadãmb kiba tɩ avant propos e sõsd n taasã nengẽ la d yaoolem b kẽng d koe-zugã pʋga. Tõnd na n kosi la nanan koɛɛga. Nanan koɛɛga tõnd na n deng n pʋʋsa yãmb émission bark wʋsgo yãmb metem la lebg n pʋg télévision ne radio Al Oda tɩ get la wakat fãa. En tout cas, y tara émission rãmbã n participer tẽngã développement tɩ leb n pʋʋse sodaasã la VDP rãmbã n be wʋɩg wã n zabdẽ tɩ tõnd me pɛɛb n be ka n tʋm ne tʋʋma tɩ ya bãmb n be la d be tɩ pʋʋsba la d pʋʋs Burkina yemã fãa tɩ en tout cas Wẽnnaam maneg semaine na n kõdo wa paasa Burkina zu-zẽkre Wẽnnaam gãneg tẽngã zãma alaafee. Koɛ ka be barka dɩl sã woto tɩ n pʋʋs yãmb barka tɩ tõnd mim tɩ tʋʋm kãngã buud sã wa rɩk n dogl neda vɩʋʋgã yita alhaale la n lagem ned fãa zãnga y baas n moome na wa lek sã yaa ne n sakr boalla barka dɩl sã yaa wotone tõnd yeelame tɩ d na sõsa ne taaba tʋʋmde tẽngã naab n tʋɩse sã yaa ne zoe wa kiu rasem 104 sẽn looge yam yuum 300 la yuum 43 pʋgẽ wotone la tɩ boond tɩ APEC la tao tɩ d ka kẽ APEC wilgame tɩ yãmb menga tara be tʋʋm noora yɩmb taoode tɩ yaa wa boond tɩ Sofato. Sofato yaa Société Faso Tomate tɩ d sãn tagsda yaa wotone dɩl tɩ yaa tʋʋm kõng zugu la bãng minim ninga yãmb tall tʋʋmdã pʋga yaa yẽ n tall yãmb loe ne tẽngã taoor soaba tɩ b na n tall tʋmd n taar ne yãmb n tall pak n taar ne yãmba. Yãmb na kõ tõnd vẽenem bilfu n kẽ ne Sofato zugu tɩ d yaool wa kẽng wa APEC wã nananda. Y bark wʋsgo sã ne Sofato wã yaa tʋʋm sẽn sɩng depuis 2018 19 parce que bon, tõnd me gõ tẽms bilfu tõnd me yẽ tẽmsã me maan to-to n développdẽ tɩ ka tʋm gouvernement ye. Donc tõnd kẽnga Chine, tõnd kẽnga Turquie, tõnd yẽ neb sẽn naaga taaba n ning société. Tõnd me rɩk yam kãnga tɩ tõnd na wa sɩnga Burkina. Tõnd me wa ne yam kãngã tõnd taa mik tɩ bon, fo sãn na n yʋ n kẽng ligrã baoor wã n bao yaa toogo yel n ka tɩ f paam samd n ning wa usine yaa toogo. Tõnd ge tõnd na n mana wãna tɩ tõnd paam tõnd na n paama tõg n ning usine la d na n sɩnga ne usine bʋgɔ. Tõnd ges tɩ Burkina kaane tomata kote wa nebã koodame a põogdame n leb n paame yʋʋm pʋgẽ n zems tus pisoobe 300 000 tonnes de tomate la nebã produira tɩ raam me n ka be tɩ põogd nebã sũur sãam. Donc kɩtame nebã fãa sũurã sãam. Tõnd ges tɩ sã na n sɩngẽ bɩ tõnd sɩng ne yẽ zĩ-kãng la depuis 94 sabã sẽn paga usine de tomate ka le zĩnd ye tɩ ned sã n woto tɩ na n sɩnga ne Sofato wa tɩ tõnd wa ne yam kãng masã na n las Sofato wa. Donc yẽ la yam kãnga Sofato wa yaa bõe yaa usine de tomate n be yaoog soolem wã na n ka démarré la d na n démarra ka ne octobre tɩ yaa bũmb n na n transforme tõnd koabg raar fãa. Tõnd koabg raar fãa a na n dɩka neb koabg tʋʋma la rek neb tus 15 tʋʋma de façon indirecte. Donc Sofato wa yaa wotone. Maintenant a capital la fãa tõnd sẽn ning ligrã yaa neb n na taab n ning pa état wã meng wa transition wa bãmb me ninga koabg pʋgẽ bãmb ninga 40. Donc masã a coût global yaa ne 5 milliards. Kai kabe barka ya wotone Sofato wulgem tɩ ya tomata leebgo so tomata tʋʋmde ya wotone mana wãna tɩ yãmb yẽ tɩ wã tɩ yãka sãn tomata na maane Burkina y lotar kɔr siili wã bee beene zũunã bee beene mana wã tɩ yãmb yãkra wa tɩ ya tomata. Bon, tõnd sẽn gee bũmb ning yaa très très urgent tɩ raaka be ya tomata raaka ye nebã koodame a põora pʋʋgẽ wã ne misd kɛɛngã wat n da tɩ ra põpõ be t'a yãmb tɩ b na n wa wa ra tãta tɩ yãmb sig yãk tɩ bãmb na wa ra tãta. Tɩ yãmb yãk tɩ pa wa tɩ bãng wa rasmã naas n yik n waabẽ tɩ põogame tɩ yãmb kõ wa yãmb sẽn data. Tõnd n gesa ka sak tõnd ye. Tõnd yaa n yita yʋʋm fãa, tõnd dat n wa n tʋm conteneur bãmb 15 yʋʋm fãa. Tõnd n ges n gat n bas yõ ka yaa tõnd kẽng ne la to yaa tɩ raag tʋma tɩ n wat kaame aya weelame tɩ bɩ yam n dara ma samsa la tõnd sẽn tɩ tʋma ka wa tõnd na n maana wãna n so tõnd na n gilge n bao financement rãmba tõnd ka paame. Tõnd lebg n wa n dɩka yam kɛɛnga, yam kãngã yaa bʋgɔ, yaa naag taaba, tõnd sẽn naaga taaba la wãn sã n sake ka ne octobre na n demaarã. Koɛ ka be ya wotone dẽn yãmb yeelame tɩ yaa sẽn sɩng ne wakat bʋgɔ la yãmb wa ne yam yãkra na sɩnga tʋʋma? 2019. 2019, yʋʋma a naas woto. Yʋʋma naas woto. Yʋʋma naase. Koɛ ka be la sãn mikame tɩ yaa bala sãn tã tig ne yãmb sɛba wilgame tɩ yaa yãmb yetɩ octobre pʋgẽ sẽn wata la tʋʋmna pakra effectif a meng na maane la tʋʋmna sẽn na ka paam n pake be mamsgo be sẽn na be tʋʋm na be tigr zug wotone yaa bõe bas n yam n zẽn tɩ wil tẽngã rãmba tɩ b zẽn dat n tall tʋʋmd n taare ne tʋʋmdã na ka paam n tigl soaba? Wala wʋsg fãa n be tẽngã b yãam depuis 2018, 2019, tõnd la tʋʋmda. Tõnd ka be tɩ n ka yella ninge nebã yeelame tɩ yaa escroc la nebã yeelame tɩ yaa wʋrd n non. Fo ka rẽn dat n wilg sore, fo ka sak tooga ye wala fo sã n sak pidbu, fo sak tɛɛse. Tõnd saka pidbu. Tõnd me sẽn yẽ wã tẽng ka tɩ yik na n développe neb ka wilg sore. Tõnd me wilga sora, tõnd sɩnga tʋʋma, nebã yãtame. Tõnd sã n paam yaa tuure, tõnd sã n ta yaoogo usine na metame tɩ wʋsg fãa n dat n sõng tõndã fãa b déplacame tɩ ges usine na est ce que zedda maan-gomda yaa sɩda. B sã n ta mikame tɩ yaa sɩda la tõog n ka be. Tõnd tara woto, n tara woto, n tara woto n pʋg nebã pa sõng tõnd ye. Wala tɩ bũmb fãa tara wakato. Wakatã wã ta tɩ wẽnd wã ne transition wã b ges bãmba rãmbã yaa nebã sẽn da tẽngã développement la pa tar tõog ye. Bon, nebã me la yãmb rũndã rũndã neba b ratame ning bũmb dũnna n paam ra yɩta baa tɩ yaa koog pʋgẽ me tɩ fo sã n ning ninga la rata kiuga taab kiuga naas wa la fo sãn dat ning bũmb dũnna yaa tɩ ka ne kiug fo paam bũmb yaa toog wa baa commerce pʋgẽ fo sãn na n tɩ ra teerã wã koom yaa a tara tã n dɩkde. Donc tõnd dɩka tã-kãngã n tʋm bil-bilfu bãmb me wa taa yẽ tʋʋmda, tʋʋmda bee sɩd zugu tɩ b sog tõnde. Tõnd wa ne sɛba fãa tɩ b gese bãmb me sẽn tõe n sõng tɛk bãmb na n sõng tõnd sɩd kẽng ne sɛba fãa b veesame bala bãmb b ma kibare tɩ tẽngã neb n sõng tõndo aye. Tõnd ka tol n paam sõng Burkina ka que ça soit banque o ned o, tõnd ka tol n paam sõng ye. Tõnd n tõog me n taa wã yaa nebã sẽn ning tʋʋg tʋʋra tõnd noog me n ta la woto wa tõnd kalame. Tõnd wa n kalame, tõnd wa n yãka zĩig kaoogã pʋgẽ 14 n na n tɩ koos ne tẽn-kɛɛnga. Tõnd paam machine sẽn wa tõog n lugre n dog n yẽnda tɩ d paas Burkina zugu la bãmb wa n ta bãmb bãmb bala la tɩ sãan ke tʋʋm pʋg ka ye. Bãmb batame tõnd tʋme tɩ yõoda paka arzɛka paka bala tõnd sã n deemd yaa sã n le wa ninga nu-kãnsa tõnd get n be yembr pʋgẽ. A tõnd me sẽn kẽng beene wa yaa tõnd da ka tar n na n maana tõnd me sẽn kẽng be wa a nika fãa rãmb tõnd na yɩ 100% Burkina be wa la n beb ka me sãn ka yãn tɩ rɛɛs tʋʋmda yaa too. Tõnd me sẽn yaa n be livr tõnd ka n tar ye, tõnd datame n tʋme tɩ tʋʋmda yɩ tɩ nebã bãng Burkina tõnd tõnd n naaga taaba. B sẽn sɩd maan vɛɛsga b gesame tɩ tʋ sɛba fãa tõnd tara fãa yaa normal sõng la tõnd data tɩ b sɩd kõ tõnd sõngra. Tõnd leb sɩnne n komand machine sã machine sã komandame ɛr kara en tout cas le 14 hala na n yik sɩnne wẽnd sã n sake ka ne fin septembre tɩ ra fãa na n kẽka. Donc zĩ-kãng la b gese n kõ tõnd sɩda bala nasaar tʋʋm yaa sɛba fo sã n ka tar sɛba kõ sɩd ka ye. B sãn dee sɛba me bãmb me na n maana enquête n ges est ce que yãmb gomda ne yãmb sɛba tũuda taaba sãn tʋʋ taaba tɩ b yaa n kõ yãmb sõngra bala ned ka yikd n sõng woto ye t'a la b reng n vees n gese est ce que yãmb be sɩd zugu yãmb tika sɩda yãab n be tʋʋmdã pʋga. Yãab sã n ka be tʋʋmdã pʋga pa gom yãmb goam ye la yãab n be tʋʋmdã pʋga bala tõnd n tʋm tʋmd ninga wã ka tʋʋm sãande tẽn-kẽemsã fãa sẽn maana yaa woto la b maana yɩ bɛda tõnd zĩ n pẽgdba tõnd menga ka n tʋm yẽeda tõnd zĩnga tɩ n pẽg tẽmsã taaba. Donc yãmb kãngã naabã me sẽn wa ne yãmb kãngã yã n yama depuis a ra zĩnga t'a yama depuis la ra ka tara pãng n na n sõng ye la wẽnd maa na n ta paam naamã a capitaine Ibrahim Traoré a ninga no tʋʋmd wã à travers un ministre des Finances Aboubacar Nacanabo tɩ b sõng tʋʋmdã ne Fonds burkinabé de développement économique et social a Bruno Compaoré. Koɛ ka be ya wotone d fasmame dɩl taood d mosã na tɩ kẽes n boond tɩ APEC yĩne yãmb da zoe n bɩ soab zug wotoma sã nana tɩ d ka wa bao wala vẽenem yaoolgengo yaa sɩda tɩ ka mosã la y sɩnga goama média rãmbã zĩig fãa la télé fãa tara boond tɩ téléspectateur tara gɛtba radio fãa me tara kelgdba. Donc d na wa kosame tɩ wa kõ vẽenem la taoor tɩ d ka kẽng beene tõnd na soka sokr ninga nebã wʋsg fãa sẽn sogs wʋsgo d yeelame wa yãmb tog tɩ looga tɩ yãmb sẽnga yãmb pa rat n le tare ratame kell n dabd n taoore la y mim tɩ tõnd be na tongd sẽn boond tɩ transition naam wʋsg fãa sẽn sokda Burkina kaane b yetame tɩ yɛla ya continuité la yẽ yaa noor goama wakat ninga na-kãngã wa kãas n loe yẽ me le tigla rẽnda naabã tʋme wã yãmb tar bõe na r sɩd wala neba tɩ transition sãn loogɛ bũmb tɩ ket tõe n kẽng taoore ne régime dãmb nins n na n pɔgl? Tõnd dat n tɩ nebã bãng bũmba yembre yaa naam ka ned n soe naam yaa zãma n so naam peuple n so naam. Naabã sã n wa, naabã maana peuple sẽn dat la peuple n élu naaba. La tõnd bãng tɩ naabã me sẽn wa ɛrkara wa yaa na tʋmd tẽngã kẽng taoore, tõnd sõma me soutien la tʋm ninga tõnd dat n tilg wotone wa. Yaa sɩda yãmb sẽn gomda nebã fãa sʋka tõnd tʋm kãngã, tõnd wilga nebã bala tɩ b bãng tɩ yell yaa yella yembre. Tõnd sɩng n beeme tɩ transition ka wa ye, bab sã n ka be wẽnd mak la ra saa ye, bab sã n ka be beoog tʋʋm na contindame. Yãmb sã n ges sɛbã pʋgẽ, tõnd yaa partenaire technique, wilgame tɩ bõe, nebã sãn dat n kẽ tʋʋmna rala deng n kẽ wãnd coopérative, tõnd sulla yʋla d me beoog bâtir l'avenir. Yãmb ning rẽ kẽ tɩ yãmb yaa tõnd mambre tɩ baa beoog tɩ tõnd ning surtout APECA ka be nina tɩ wa taame t'a na n wã APECA n sãam t'a sɩd wã n sãam la yãmb paam yaa tõnd mambre entreprise wã na n ninga yaa coopérative yʋʋre pʋsʋka tɩ m ning eta me sãn dat n yɩ actionnaire tɩ me ning wa zĩ kaoogã pʋgẽ tɩ ning 40, tɩ coopérative tall zĩ 40 wã, tõnd tʋme tɩ kẽng taoore. Bala b tik naabã yeelame tɩ a mam datame ning bũmb m sã ka beeme tʋmdã tõog n ket n kẽnda. Bala tõnd yã tʋma sãnga sẽn ning teedo, a wa n koɛɛ wame, b rɩka teedã n koos neba n leb n zĩnd be n sãama tɩ b rɩk tõnd masã n maan consommateur dãmbã. Tõnd zĩwã tɛka tõnd sãn ka reeg bũmb n dɩ, tõnd ka tɩ fabrique bũmb ye. Tõnd yel sã woto, tõnd sɩng n beeme tɩ transition ka ye, nebã sãn na n kẽ tʋmdã bʋ adɛr coopérative d me beooga tɩ b yaa n deeg b pʋɩɩr tɩ woto na n kɩte tɩ beoog bãng wa yaa soab fãa ned ka tɩ n vike ba la laoa taoore. Tõnd yaa sulli n na n maan yʋʋm pis wɛ la wɛ. Donc ned ka tɩ wa ta na n naam dat n sãam tʋʋmdã ye. Mam na n leb n paas yiib yaa nebã bãng yella yembre tẽn-bɛd-bɛda fãa tõnd sẽn ne wã, nebã naaga taab n défendre b intérêt. Tõnd ka sõm n zĩnd nin-yen sã wa na n sãam tõnd intérêt, tõnd zĩ n get ye. Bala développement no-kẽndr masã tõnd n dɩka soog mengã no-kẽnd la tõnd n dɩka yaa nebã bãng tõnd sõma n gat taaba n défendre tõnd mengã intérêt. Ka ned na wa défendre tõnd intérêt n kõ tõnd ye. Tõnd sã n ning bũmba, wẽnd mak la ra saa ned wa n dat n sãam tʋmda d zĩnd t'a sãame. Fo sã n tara log yaa ned wa na n sãam fo raa yaa fo na n basem t'a sãam la fo m na n défendre f meng wa ka sok bũmb na n ye bõndo tẽng fãa rẽega d zĩnd t'a sãame. Ned sã n wa n ka na n sak tõnd société rãmbã yaa tõnd ka na n sakme t'a zĩnd wa. Voilà, la sẽn datame tɩ bãng sã n la laoa taoore pa transition ka be beoogo coopérative beeme na n continue tʋʋmda la tõnd sɩnga tʋʋmda avant. En tout cas naamã waoongo baa ka be beoogo tõnd contindame la tõnd me bãng une fois pour toujours tɩ tõnd ka tɩ zĩig ned wa défendre tõnd ye. Tõnd sã n ningd bũmb zĩig n degle, ned sã n wa na n sãame bɩ rɩk n zame n défendre menga tɩ yaa yẽla yãmb me intérêt kome. Koɛ ka be ya wotone coopérative be hal depuis 2019 yaa sɩda la tõe yeelame tɩ wʋsgã fãa n na n tõog n bãnga vẽeneg wotone. Yaa sɩd tɩ yãmb yeelame tɩ yãmb yaoog tʋʋmdã wanda talla no-maasem bilfu transition wa tɩ mik tɩ bãmb me yẽeba yao yãmb yẽeba tɩ b na lebg maan dell tõe yeelame tɩ wʋsg fãa sẽn na bãnga yaa n zems APEC yella tɩ ka malg n lãnse tɩ wʋsg fãa na bãng coopérative ning yãmb sẽn gomda. Moasã tõnd na wa tʋʋm ninga yãmb n zĩnd wag 2000 zõa wa kiura sõm 13 tɩ tõnd na pʋɩ sõsga bon ne yɩ zoosg tɩ ne me tɩ ba lɛɛra yib menga a tõe me ka sek ye. Voilà, pipi yãmb na reng n kõ vẽenem yalengo vision wã meng sẽn yaa soaba yib n soaba tʋʋmdã na kẽnedame yĩna yɩ wãn wãna kelgda sɩ tɩ numéro rãmb beeme tɩ peut-être tõe wa kõ tʋʋmda a opérationnalisation ne yɩ wãn wãna la wala objectif na sadam sẽn boond tɩ bõe la tɩ gũuda bɩ bõe la yãmb gũuda ne Burkina bɩ wa bee neere yella pʋga. Pipi tõnd na n tɔgsa vision wã, vision wã na tõnd na n tʋme tõnd yemdã pʋga. Vision wã tõnd na n tʋme tɩ Burkina ka komsa, vision tɩ tõnd na n tʋme tɩ zoend n paam tʋʋma la vision. Pipi wa bõe yĩnga, tõnd ka tɩ dat n yɩ yemdã pʋga, tõnd data soog meng akɩɩka, tõnd ka sak sacrifice soog meng tʋʋm yaa bõe a yãmb mengã na n tõog n créer tʋʋma, n créer n kõmbad koba n tõog n tʋm n yɩ yemdã pʋga. La sada bote autosuffisance. Autosuffisance alimentaire le paam bõna tɩ souveraineté économique. Yãmb pa tɩ yẽ indépendant tɩ yãmb n ka tara souveraineté économique ye. Rũndã ned sã n yãkd fo zak zẽ ligd yaa fo ka soog meng wa a sẽn bol fo n yeel n be wa la rũndã ne fo sã n zĩnd tɩ n tar f meng moyen ya ned sãn dar bũmb ne fo ya la bõo fo kɛ a ka a zagl tɩ maan wotone. Donc yĩn-kãngã tɩ wa ne tɩ yãmb leg rũndã tõnd be phase bõndo de changement de mentalité Afrique. Rũndã tõnd be révolution sasa, tõnd be soog meng sasa. Donc wilgame tõnd ka le tɩ n kõt tẽngã to t'a sõng tõnd ye, tõnd ka le tɩ n zĩnga n kõnt tẽngã to wa kõt n rɩɩbe, tõnd ka le tɩ n zĩnga tẽngã to wa maan investissement ka ye. La tõnd na n maana wãna n ka tõnd naag taaba la buiigã tõnd dat n naag taaba. Bala tõnd na sɩng ne sofa to wa bilfa tõnd yãagd sã n naag taaba tõnd tõe n maana bũmb la sẽn da yaa tõnd la nebã ka tẽede la yaa naabã meng n ninga a tao tʋʋmdã pʋga nebã kõ sɩlma. Tõnd mi n na n naag taab dĩ-kãnga, tõnd tara pãnga d tõe n kẽnga taoore. La APECA yaa bõe? APECA yaa sulem ning tɩ tõnd na n tigs nin-buiidã arzɛka ka kũun ye, bãmb boond investissement, pʋɩɩr-pʋɩɩre, tɩ nebã ning pʋɩɩr-pʋɩɩra tɩ tõg n créer entreprise rãmba, n créer tʋʋm n kõ tõnd yapa, tõnd kẽemdãmbã, la tõnd leb n créer arzɛka n kõ tẽngã. La entreprise rãmbã na n yɩ modɛl bʋgɔ pipi wa. Tõnd gesame tɩ n boond soab tɩ tõnd na n maan tɩ kẽ wa yaa actionnariat populaire. Actionnariat populaire yaa bõe? Yaa nin-buiidã sẽn na n naag taab nika fãa tara pʋɩɩr-pʋɩɩr société pʋga tɩ boond entreprise communautaire. Nebã wʋmda võora ye entreprise communautaire wilame tɩ n tara entreprise rãmb ka tɩ ya neba ne piiga ne pisi ne pina ya actionnaire dãmba. La capitaine Ibrahim Traoré wa m na n kõ neba occasion nika fãa tõe n yɩ actionnaire entreprise pʋga. Ãnga fo n ka rata tɩ so tãabo fo actionnaire entreprise pʋga. La entreprise rãmbã yaa bʋga, yaa entreprise sɩngrã. Tõnd gesame ned sã n na n bao baoobo da la tõe n deng n dɩ n tɛge. Fãa ka tõe n deng n tɛge, fo ka tõe n bao baoobe. Nasaara boond tɩ besoin primaire, rɩɩba, fãa ka tõe n dɩ n tɛge, baob ka tõe n boe. Tɩ d sã n yetɩ sã yaa woto, d na n deng n gesa kooba zĩigã tɩ boond entreprise d'intensification agricole. Wilgame tɩ rũndã rũndã tõnd n kẽnda fãa. M sã n gese sẽn wã sã n looge, nebã yita wa yira n wa tẽngã pʋgẽ, bala tʋʋm ka le be. La tõnd na n maana wãna tɩ b ra le yɩ yira n wa tẽngã pʋgẽ, soat n be tẽngã pʋgẽ ka tar tʋʋma leb yira? Tõnd mim tɩ rũndã rũndã m sã n ges wa kooba zĩig e ta wa maanda mõrgre n créer bõndo zĩis baraarã ma sẽn yaa kõt neba baraarã irrigation wã. La wilgame tɩ problème dãmb baa n be be yĩnga tɩ b sã n maana pʋgẽ kõ la y da yẽ yaab zĩigã n ka n kõ ned la yaa n ka tõe n koe yaa pʋ tɩ tʋʋma wʋsg fãa yaa wa sũ-kiiri, a ka tõe la ka kõt neda la wet noog ka sõma wã. Tõnd yaa n miime buud ka be n ka tar pʋʋg ye, buud fãa tara pʋʋgo, buud fãa n tar zĩiga, buud fãa na wilga zĩiga tɩ maan forage. Yãmb wilg zĩiga tɩ maan foraga, yãmb na n koog kooba yiibu pipi kooba, yãmb na n koog kooba yaa rɩɩb koobo, kamaana, ki, bɛngã yiib n soab kooba. Yãmb na n koog tomata, tɩ tomata n yaa arzɛk koobo. Arzɛka tɩ b ra yẽ masã n ning usine soab pʋga n transforme n créer arzɛka. La yãmb sẽn dee foraga wotone wã, bala n ga na n kõ fora wa nin-yen yen fãa na n yɩ buud buudu, famille famille. Yãmb n dee foraga, b na n geela a valeur tɩ yãmb yao fora pendant 5 ans, yʋʋm n lem na n yao fora. La fora yen tɩ n utiliser famille a yiibu, famille a tãab pʋga, tɩ yãmb pas a ligda tɩ nika fãa yaoor bil bilfu bil. Sãn koog tomata tɩ b kubre tɩ b yaoor bil bilfu. La fora rãmbã na n yɩ modɛl bʋgɔ, bala tõnd sã na n bas wa tɩ société rãmbã t'a maan fora rãmbã n kõ neba, b pa na n tõog n yaoe na n yɩ toogo. Tõnd gesame tõnd na n mõrame tɩ région fãa bãmb fora a nu, machine tuudbã a nu. Région fãa sãn tar machine ning n tuura bultã a nu wã bɩ b sã n vẽ fora fãa tʋra machine a yiibu. Yãmb sã n ges yʋʋmã yiibã pʋgẽ, yaa fora bãmb tus koabga na tõnd na n tʋ Burkina ka. Tõnd sã n tõnd fora bãmb tus koabga, tõnd mim kom saam n dabeem wogr ka tɩ tʋʋmã ka be, b na n leba yirã tɩ ko zẽedo. Fo sã n ko zẽeda, fãa n tar wogre, fo wata weekend maan wogd wa. Yẽ yaa kooba zĩiga, yẽ yaa fora tus koabga la d na n créer en 2 ans. Tõnd paam n kʋ kooba tɩ sa la tõnd le créer arzɛka aliment usine sa yiib soab entreprise yaa unité de transformation de tomate, tomate usine si d na n paasa yaooka rẽega, d na n paasa tẽn-kʋdgo ne bobo, bobo ne tẽn-kʋdgo. Bobo wã meng zee yãka chuula ninga septembre sã n wata, d na n maana bobo wa pose la première pierre. Capitaine Ibrahim Traoré yẽ meng na n zĩnd poosa tɩ b do pose pierre n wul nebã tɩ entrepreneuriat communautaire par actionnariat populaire yaa réalité, yaa bɛɛl la vẽese. Nebã sã n tã n bʋb tũ, sãn ka tũ, b na n maan ra bãngẽ. Bala tõnd wilgame tɩ ned n ka tõog n tara wa numéro souscripteur ra, fo na wa tara tʋʋma la fo wa tʋʋm n kõs neda ka na n tõog ye. La n yeel nebã tɩ modg n kẽ tʋʋmdã. Donc usine sã na n paasa bobo ne tẽn-kʋdgo. Voilà, yẽ yaa entreprise de transformation de tomate le paam bɩ a yaooka tãab n soaba. Yãmb sãn ges sãnemã zĩig ya tẽn-gõngã fãa yaa sãnem la tõnd zĩiga neb n wat n exploiter sãnemã n bas tõndo tɩ b yaa n tõnd tar bood radio rãmb wã n gomda émission interactive n boond n tʋʋd la occasion waame tɩ tõnd na n naag taaba, tõnd me tõnd exploiter sãnem la sẽn yaa pipi faa lot dãmbã, tõnd ka tar ligd bɛrem tɩ maan bɛr-bɛr ye. La d na n dinga sɩnga ne entreprise d'extraction semi mécanisée, c'est-à-dire entreprise bonne t'a tẽ exploite sãnemã bil bilfu. Tõnd zee identifier la zĩiga a tãabo, ya gawa kote wa ne dedugu kote wa la d na n ding sɩnge. Wilgame tɩ yãmb sãn ges sãnemã zĩig, tõnd wa n be nasaar tẽnga tɩ neda ye wa n dat n leebe Canada, n leebe société ligdi capital le. Canada n na n wa créer sãnem zĩig Burkina. La sẽn wa n na n le Burkina wee wʋm kibara, yẽ me kẽng na n tɩ agsõ rãmb tɩ be d ka tõe. Bon, bũmb na n maan fo tẽngã, fo kẽng na n tɩ re agsõ rãmb n wa tõog naag n participe tẽngã développement tɩ be d ka tõe. M kõn bãng tɩ yaa neb tar organise taaba wa pɩ wa kell n yãk tõnd tẽngã arzɛk n rooge yaa woto b tʋʋmda tɩ tõnd me kõ yam masã tɩ tõnd be wa tõnd masã na n maan tõnd kãng le kõ ned permis tʋʋmã na n kẽnga sãn ka Burkina be ou soit partenariat gagnant gagnant wã, tõnd kãng le kõ ned permis wakat taam tõnd na n dɩk d menga indépendance, quatrième et dernier entreprise. Donc yãmb sõda agriculture, industrie wa, secteur minier. Secteur minier wa. Voilà, yaa mosã lebga. Quatrième et dernier wa. Ya bʋgɔ. Yãmb bote centrale d'achat. Yãmb maan get tõnd kʋʋda sĩiri, tõnd kʋʋda zũuni, tõnd kʋʋda n tara anacarde ne wa n taa n kell n sãag n kell n kẽ wʋɩg wã n da n lebg n yi n kʋʋda ka nafre n bɩ tɩ sʋk n maan tɩ boond commerçant grossier ka nafre tẽngã ka nafre. Tõnd yẽ tẽmsã taaba n boonde centrale d'achat. Fo sã n wa ta, fo sigda be n kõ fo contrat n mata wa tõe n woto tɩ b tɩ raag n kõ foom tɩ ka koara paame tɩ commission n be tɩ b kõt intermédiaire dãmbã tɩ tẽngã paamd bũmb organise tʋʋmda tɩ nebã sã na wa ko bũmbu bɩ tõnd modge tɩ b ko bũmb koa bɩ d paam zĩig n koosa. Bala tõnd yɩ tẽng sẽn dar bisape, tẽng sẽn dar bẽng tɩ ka tõe bẽng me yaa wa sandwich ka tõe n paam ye. La rũndã Wẽnnaam kõ tɩ artɛk tɩ yaa tõnd tẽn-gõngã tõnd tõe n koo fãa sakda Burkina la fãa ning yãmb nasara wilga tõnd fãa wala fãa sẽn kood yaa fo yel sẽn sãame yaa n ka woto wa fãa yẽng nasaar tẽng yaa bɛd-bɛda fãa yaa bɛd-bɛda fãa yaa ka koaada voa. C'est des agro businessman nasaar tẽng tɩ wã yãk wa se fo yaa agriculteur yaa fo tara waoogr tɛk wa fo waoograme wa yɩɩda goama. Donc centrale d'achat wã ned sã n wa taa n na n da teero a siga centrale d'achat wã sĩnga tɩ n sãag n tara pʋʋgẽ wã lebg n yid wa tẽngã ka tar soabe tɩ yãmb wa n na n siga kõta yãmb na n yaoome tɩ b ree contrat n kõ coopérative rãmba, groupement rãmba tɩ b bãn loga tɩ fo pa hôtel wã n sagd teer n vérifier conteneur dãmbã fo yaa loogre yẽ la boonde centrale d'achat. Yẽ yaa magasin bɛd-bɛd la b na n me par région nebã sẽn koa soabã fãa tɩ b reeg n stock. Bala pʋtã sẽn na n maan nebã koa yaa neb na n ko wala fo sã n tõe n dɩ wa tõnd n nu yʋʋm yaa tɩ fo koa tõnd pii yaa surproduction bɩ d bo sẽng tõnne yẽ b na n maana wãna t'a la b reeg n bao raaga yẽ bãmb la b na n tigd tigsi tɩ b reege n maan wa cantine scolaire n dɩk wala armée wã tɩ b kõ armée wã. Wala soit sãn kell yaa tõnd tõe n exportame n koos wa wa Ukraine da maan avant la guerre wã n koos wa. Tout est possible ici. Yẽ fãa yaa vi. Donc vision kãngã la APEC wã wa. Donc entreprise n naasa la tõnd n sɩd woto la masã wã résultat attendu wã bõe la tõnd gũudã ne yel-kãngã tõnd gũud yel ne yel-kãngã wa tõnd datame tɩ ka ne yʋʋmã yiibã bɩ tõnd tõog n créer 1 million d'emplois. Gafara tɔ tɩ d ka kẽng résultat attendu wã yaa tõnd rãna wa a mécanisme wã tɩ rãmb tɩ kɩr n data vẽenem beede bala yaa sẽn yɩl sã tõe yãmb goamã moamã sẽn pɩʋʋga zugu tɩ rela fo reng souscrit yaa coopérative bon d rata vẽenem beene bala neb wʋsg data a kẽebã meng yaa sãn da yiibẽ yaool wa kẽng wala résultat wã la nananda rũnd yãmb sɩng tʋʋmdã tɛka bɩ sãnda me sẽn sokda rẽ yẽ yãmb ne bãnk rãmba pʋg tar mur ka meng wa pɩʋ beene bɩ wãna nina yetame tɩ bõ mam na tʋg n bĩngem ligdã meng bãnkẽ ka gũusẽ tɩ a wʋbdem bala yẽ meng sõma mam na reka tɩ yõ na yaa magb la bũmb yã tara bõe lekr na da neb bãng tɩ tʋʋmdã reng yaa Burkin tʋʋmde fo sãn zĩng tɩ fo me fo tar kamb n ka tar tʋʋma fo zĩig fo tara wa buud me village wã d kẽoogã sãn sa pa tar n tʋʋmde tɩ yõ soabã sãn maan fo biig tẽ n paam tʋʋmde fo ned be yirã tẽ n paam rɩɩb n dɩ fo gũuda wẽn na ning ligdi fo sãn dɩk ling tɩ ning ligdã baoor wã yaa yɛla sẽn tʋmda a tʋmda yɛɛne tɩ fo wa yʋʋmd a zagra ka tar tʋʋm n kõn biiga no bõe tẽ n ka tʋʋm n kõn jeunesse sãn ka usine si sãn ka usine si mam pa ne la. Est ce que ned maan marché public tẽn dɩka ned tʋʋmda? C'est des services a yaa a bureau wa yaa korga a sãn pa marsa kẽng secrétariat tɩ siège haya tɩ dépôt la lebg n zĩ tʋʋm ka ye la nabã wã ne yam kãngã yaa ne tõnd koma sa tɩ b créer tʋʋm n kõ jeunesse yella ninga tõnd sẽn vɩ wã yaa tʋʋmã sẽn ka be wa jeune sã n zĩ tʋʋm ka be yaa t'a a tũnum taa wa taa yetɩ a n doa ree tusa yiu tɩ fo reege bota kom tusa naã tɩ fo reege la wa yel a tar t'a yel fo yaa tɩ tʋʋm n be ka wa yaa fo tõe n paam million a na n kẽngame wa. Donc tõnd datame nebã bãng tɩ pipi yella ka yõoda nan ye yaa Burkinde bala wʋsg fãa saarame tɩ la patrie ou la mort, la patrie ou la mort, la patrie ou la mort yaa tʋʋma ka le yaa no-goam ye a sãn ka dãmb saa wa yaa nebã ra tara tɩ boonde travaux d'intérêt général tɩ neb pa naag taab n yita wẽnnaam nebã ka tar vɩ vɩʋgã sẽn ka be wa masã yaa la tõnd wa ne actionnariat populaire tɩ nika fãa tõe n zĩndi n yãg ligd investi ka kũun ye. Fo investi woto wa fo bii tẽ n paama tʋʋmde, fo ned tẽ n paama wa fo la a yɩr n tʋmne, fo n da toor muyã kiu tɩ kuis village wã, fo ka na n le tool yaa wa. Est ce que yĩng ka sõma? N sãn da yaa naabã yĩng tõnd ning yaa m tõnd tõe n yeelame tõnd menga chef entrepreneur dãmba la tõnd gesame nebã namsdame. Yãmb sã n be wa zak pʋgã, yaa tɩ yãmb yaa yãmb piiga, tɩ piiga wa fãa yaa tagl tɩ yaa fo ye yaa ra-kãgr yaa fo me yaa talg balkɛ talg fo bo solution yaa tɩ weoog fãa tõog n yemda pʋga. Sẽn rat n gesa baa tɩ me sã n zĩig n tʋmd n paam ne la tõnd me modg n dɩk yam kɛɛngã wa tõogd me tẽngã. Donc la wakat taam tɩ tõnd gat taaba la tõnd bas no-koɛɛmã la d gat taab n tʋme, tɩ tõnd sãn ka tʋm bal wa ba bas ba nasadãmã bas tõnd n ka tʋme, tõnd na n yɩ zaalem yaa b na n bas n sõog tõnd yaa. Donc mam dat tɩ bãnge tõnd bãngrãmbã ka bõnd ye ka pʋg taare. Tõnd sã nebã sãn souscrire ya ligdã rabra yaa bãnk wã wa nebã sãn souscrire bala tõnd la n ka reg ligd vẽeneg ya nebã sãn souscrire ligd rabra bãnk wã. Bãmb tʋʋbda menga. Wala yãaga taab wa bãmb menga sõm wa taam n souscrire wa ne pʋɩɩr wa bãmb sõm wa taa neega pʋɩɩr tɩ b sõng tʋʋmda wa. Bala bãmb me sẽn be wa yaa neb wata n bõo tʋʋmbe la tɩ bãmb me ka tar tʋʋmdã n kõ nebã la tõnd me sãn paam kre ya sõngda bãmb wa entreprise rãmbã sãn tʋm ya ligdã yaa yaa ka be la bãmb me na paam intérêt rãmb tʋʋmdã pʋgẽ wa. Donc bãmb menga sõmame n yãag tõnd maan promotion tʋʋmdã ka tõnd menga yaa tẽngã yĩnga, parce que bã yetɩ tẽng sãn kee arzɛk yaa nebã fãa paamdame, tẽng sãn tar arzɛka nebã fãa paamda arzɛka n dɩ tɩ yaa nafa. Koɛ ka be barka tõnd na tẽega télévision Alhuda gɛtb la radio Alhuda kelgdba tɩ tõnd be émission numéro yam metg numéro 15 wotone tɩ tõnd deegd sã ya ne monsieur Aziz Nia, bãmb yaa partenaire technique n kõ sã ya ne boond tʋʋm ninga tẽngã naaba n tʋg n tʋɩɩse sã yẽ ne zoe wa kiuga rasmã 13 sẽn looge 213 wotone tɩ boond tɩ APEC, Agence pour la promotion de l'entrepreneuriat communautaire. Ad yaa monsieur Aziz Nia masã n be doogã pʋgẽ wotone tɩ b kõ tõnd vẽenem bũ to-toore sã yẽ ne n kẽ ne tʋʋm yẽne zugu ya wotone taoor tɩ d ka wa kẽngã yãmb da rat n wilga tʋʋmdã meng sẽn kẽ to-to la d yaool wã tɩ baase n boond tɩ résultat rãmba wotone yel ka be del tõnd tõe n kẽngã yẽ zug tɩdg wotone masã. Wala a tʋʋmdã kẽ n wɛɛg wã ned buud fãa, fo yaa individu wo, fo yaa société wo, nebã fãa tõe n kẽeme la sãn ka Burkina ka tõe n kẽ tʋʋmdẽ. Sãn ka tõe n kẽ. Sãn ka tõe n kẽ, wala tõnd data arzɛka, tõnd ka tõnd dat arzɛka yaa yãmb sãn wa tʋʋm pʋgẽ yaa tõnd sãn bas tɩ wa sãn kobsi bɩ tusa tã kẽ yaa yõora fãa na lebg n yɩ kɛɛngã. B le yãmba lame. Na n yãmba me na n deega yõora fãa n yɩ kɛɛngã. Tõnd le pa tõnd yaa kãnkã faoog la boond kãngã nebã neem tɩ yãmb tʋmdame la ligdã ka paad ka ye yẽnga tõnd yeel nebã tɩ ba modg n kẽ wã tɩ naag taab n tʋma. Donc ned buudã wo baa fo yaa bi-pɛɛlga, fo sã n tar rogem sebs f kẽedame la fo na n kẽ modɛr bʋgɔ wilgame tɩ kẽeba yaa faada a yiibu. Fo sãn ta adhésion yaa tusri, adhésion yaa bʋgɔ yaa fo na n sul ninga tɩ baa bo transition sãn ka yʋ tʋmda tɩ n kẽnga coopérative yẽ yaa tusri la fo yaooda ma sã fo watame deeg pʋɩɩra yembr yaa tusa yiibu. Fo tɩ n deega pãntõ tɛka sã t'a pʋɩɩr piiga yaa tu pisi tɩ fo paas tuurã tɩ yaa tus pisi la yembre, fo wata pʋɩɩr koabga yaa million, fo paas adhésion wã tuurã tɩ yaa million la tusri. Fo n deeg fo pãntõ tɛka la fo sãn deeg pipiniera fo sõmame n deeg minimum tɩ yaa tusa tãabo na a sulla tusri a pʋɩɩra action wã tusa yiibu. Fo ka tõe n ledga ta wotone fo sãn na n kẽ pipi wa minimum yaa tusa tãabo la fo tõe n deegame tɩ yɩɩd woto la fo sãn le wa paame fo tõe n paasame. La fo sã na kẽ fo tũudame tɩ yaa kao la fo rat na kẽ bɩ yaa yãmb. Yaa peoogã yembre, yaa peoogã tõnd sã na n bas nebã tɩ b tee tee wʋsg la n kẽngã sãnemã zĩig la koobã yõor yɩɩda sãnema bala tõnd sãn tõog n zab ne koma tõnd tõoga tʋʋmda wala bala autosuffisance alimentaire n na n ka tõog yẽ yẽ yaa goama wala. Donc yaa peoogã yembre yãmb sẽn ning ligra yaa yãmb naaga fãa wala yãmb naaga fãa wilga wʋsg wã tẽn-kẽem sã na meng boonda tõnd dat n kẽ tʋʋmda la tõnd yeelame tɩ b maaga menga tɩ yõ soaba na n yaa Burkina rẽega la d sãn tʋm tõnd n développe tõnd na yisa wa initiative tɩ yaa Afrika zãnga tɩ tẽng la ninga sẽn na n maana n paam actionnaire dãmb wʋsga bɩ la tõnd na ninga siɛɛsa wala tʋʋmda tõnd sɩng ka wa yaa bũmb na Afrika zãnga nebã zoe n boonda n dat tʋʋmda wʋsg meng zoe n boonda tẽngã rãmbã n dat tõnd na n kẽng ning expérience be n tʋme la tõnd yeelame yaa tõnd sɩnga Burkina ka da tõnd deng n dɩ a yõor ka nebã yãt yella ya claire la d yaa n kẽng zĩiga to non tõnd sãn gãng ka n kẽng zĩiga to bɩ wa na n yɩ bɛɛl la vẽ m geta wa tẽn kɛɛm t'a yaa b gasa taab wʋsgo baa commerce pʋgẽ yãmb sãn ge wʋsga b voya b lobra taab ligra n voya n da logã tɩ n koose n pʋɩ taaba la kaane wã. T'a nebã bãng tõnd sãn ka naag taaba, tõnd ka tõe n zãag zĩ ye, d na n yẽlgame t'a ka na n zãag zĩ. Yãmb da ket n bee bilgrã pʋga moasã, mam maaname, mam souscrit lame tusrã yãmb na paam n kẽ coopérative pʋga tusa yiibã yãmb yetɩ pʋɩɩra raaba, yẽ me yaa minimum la 200. Tõe rame tɩ yɩ wotone moa sãn kẽ wotone wã, mam zĩimã sẽn gũud beoora la bɩ yaa kẽese la le naar n tʋm ne yaa. Pipi kẽeba wilgame tɩ tʋʋr adhésion wã ne action wã naara taaba na tẽ yãmb sẽn sõma ninga ninga tuurã yaa ning tusa yiibã fãa naara taaba. Wala boond cumulé yãmb sãn maan tusa tãag b kẽng bala, tõnd mimba tɩ tuurã yaa adhésion wã, tusa yiibã yaa action minimum. Yãmb sã maan woto tɩ loog bala ka ne rasma tãabo lebg bala nebã sẽn maanda yaa wʋsgo, ka ne rasma tãabo lebg n boola yãmba yetɩ a zagla yãmb ninga woto yãmb yetɩ tɩ b ree yãmb yʋʋra n gʋls masĩnã pʋgã la b sã wa paam sɛk yaa bɩ pɩʋ sɛɛla ninga sẽn pẽ yãmba. Yãmb sãn be waoodgɔ ya waga 2000 ambassade baraka poorẽ, yãmb be bobo ya SNC wa sɛɛga, yãmb be Banfora a bee be, yãmb be Gaoua a bee be. Donc la tẽn-kʋrg la zĩnga taaba tõnd nan ka tõog ning bãmb sɛɛrã la d be yaa zugu. Donc yãmb sãn ning bala rasma tãag poorã boonda yãmb la nebã waoogame n boond yãmba b yeta yãmba tɩ aya yãmb ninga woto, yãmb yetɩ tõnd na invitame tɩ yãmb sã yaa waoodga tɩ yãmb waga 2000 wa reeg sɛba. Yãmb sãn na wa reeg sɛba, yãmb wata neng foto a yiibu ne yãmb pièce copie. Sãn yaa biime la yãmb maan na n kõ, yãmb t'a na n rogem sebre. Wala yãmb sã wa na n rogem sebra, b yiida yɛla fãa n kõ yãmba. La m datame nin-buiidã bãnge ned sã n yeelame tɩ ligd vẽeneg n deegd ka sɩde baa tõnd sẽn be yel tʋʋmdã tao n ka reg ligd vẽenege. Tõnd be tʋba tao yaa burkin ning na n sõng tʋʋmda, ka bũmb la b kõ tõnd na n sõng tʋʋmda ye. Vẽenem kãngã sẽn tar yõoda yaa tõnd da soka yãmb pil na n gese nebã ra sokrame na n gese transition sã loog tʋʋmdã na kẽngame yiib soab sokra yãmb na wata soab zug wotone wã tɩ tõnd minimã kaane tɩ yaa DG wẽ ligdi, bõn-bõe wẽ ligdi, donc rabeemã wʋsg fãa n ket nasara boond réticent wã yaa yel-kãngã tɩ nam tɩ vẽenemã tar yõod yãmb dat. Tõnd sẽn maana yaa burkin yĩnga, tõnd yeelame tõnd tara génération fãa tara zabr na n zabe tõnd me wakat taam bala tõnd fãa ka bãnga sãnka da yaa bõonse la tõnd me sẽn yik n karem sɛba, tõnd mikame tara yaa burkin neda la tõnd me sẽn yik n sa wã. Bon, Wẽnnaam kõ tõnd ned baa wa n ka sãnkara, Wẽnnaam sãnkara a tara même vision. Tõnd sãn ka yãaga bʋ la tõnd na n maan n sõnge. Donc tõnd gesã tõnd me sãn zĩnd daar fã tɩ yãmb tara goama tɩ yãmb pas agsa na n yɩ zaalem. Donc la tõnd sẽn yãaga tʋʋmdã kɛ la tõnd bãnga ligrã sẽn doog woto, ligrã ba trésor nebã sẽn fẽgd mesaasã woto wã, mesaag wã n wat tõnd zĩigẽ wã wilg tõnd a zag toola ligri la ligrã meng sãn yɩ région wã ra ba trésor. Ministère des Finances sẽn get ligrã yelle, ligrã bũmb sãn maan ligrã yaa ministère des Finances la yãmb bãng tɩ bũmb ka tɩ maan ligrã. Bara naabã sẽn zĩ wã a yeelame tɩ yẽ ka kẽed bũmb yaa zĩri yẽnga tãm tʋmda yẽ sɩda nebã kõ sɩda sɩngrã yẽ yaa toogo la n ka tʋm pipi nebã kõ sɩda n paam n kẽ tʋʋmdã sõma tɩ b tõog n développe tẽngã tɩ yaa woto na n développe tẽngã. Sinon, en tout cas, tõnd nebã bãng tõnd na sɩng le 12 ans tɩ tãag woto wã ay zãma wa yaa zug zoobdo, zãma wa yaa zug zoobdo. D'accord, da taabe bir lebg sig tẽng bilfu yãmb wilgame sãn tʋg n souscri la y ka kõ vẽenem yal yaleng tɩ neb sãn da yaa émission kãngã kelgd poorẽ na n na yaool n dɩk no-kẽndre n yik woto wã wa ned sãn kelg to tɩ yaa beoora sẽn yik n tɩ souscri yaa yeela a teesda a zãada bõe n kẽnge n paas tusa tãabã. Ned sãn yik bɩ n souscri ya, tõnd na n basa numu rãmb ka yãmb sãn kõ sog après na n basa numu rãmba. A sãn ta ambassade Maroc waga 2000 bala poore sɛɛda beebe, a sãn ta n kẽ bala a na n yẽ gʋl APEC, a sãn kẽb na n deega ne waoogre n deega pièce neng photo a yi ne pièce copie zaal. Pipi kẽnda yẽ la zãad pa tusa tãaba. Tusa tãaba soit yɩ tusa tãaba bas neng photo a yiibu n bas pièce copie zaal ka légaliser a copie ba copie wã n ka be a kẽng ne pièce bala b na n deega be maan copie wã tɩ b kẽ n maana sɛbã n kõ sɛbã me b na n kõ la carnet la kõta ni bulletin de souscription ni droit d'adhésion sɛba tara kõt fo. Voilà, sɛba yiiba yẽ bõn feuille rãmba a ye wa yaa kagame wa kɛɛsa kagame yãmba tɩ b gʋlna fo sã wa paase tɩ b gʋlse, fo sã wa paase tɩ b gʋlse, yaa woto la tʋʋma. Yel ka be fo kẽeme sãmã sã b boona lame n kõ sɛba yaa bʋ la f gũudmã sã. Bon, sãn kõ tɩ n yeelame tɩ pipi tʋʋmda wotone wã tõnd na n bõsa nebã yʋʋma yi. Yʋʋma yi. Yʋʋma yiibu bala yãmb tɩ usine ka tɩ n yik wũnã beoogrã yɩ. Ya wotone. Wala dã la tõnd paam wa yʋʋma yiibã n tõog n ning usine sã taab soab yʋʋmdã la tõnd na n sɩng bõna soab tɩ intérêt rãmbã pʋɩɩbo, dividende rãmbã pʋɩɩbo la tõnd ka tɩ n yel neda fo na n paama woto. Tõnd mimã tɩ bũmb na n paam taab soab yʋʋmdã bũmb na n paame la nanana tõnd ka tɩ n yel neda t'a na n paama woto woto la woto la tõnd mi n bal tɩ bũmb na n paam. Ned me ra ning tusa a yiibu da pʋɩɩra yembrẽ wã rat n paam wa tus piig soab me. La nebã le pʋʋra question a yembre tɩ rakapa na wa reega tʋʋm na n basba. Ya sɩda. Wala tõnd yeelame yãmb bãng tɩ coopérative la loa woto wã yãmb fãa tara droit yẽnga, yãmb nika fãa tara droit yẽnga. Donc a yẽng tɩ bõe tara assemblée générale tɩ maan tɩ bood sẽn ning b ligdã fãa tɩ yãmb wata tɩ haya tõnd dat n maana woto. Yãmb yeelame tɩ wãna fo n zẽk woto baa ne ning milliard, yẽ me zẽkra woto. Yãmb droit rãmbã fãa yaa même chose, a ka tar pouvoir n yɩɩd yãmb ye, a ka tar bõndo décision n yɩɩd yãmb ye. Fo ninga tusa tã, fo ninga milliard, fo fãa décision yɛnga la tõnd wʋsg soka tõnd n gese. Tõnd da bat nebã le wa kende tʋm. Yãmb sã n ka na n ning ya rakãag sãn da ligd wa ning ya, tõnd na neka yẽn ka ye tʋʋm n kõ yãmb wa la fo n ka tar ligd na n ninge tɩ rakãagã tɩ ning fo tɩ b la ning ye. Tõnd na wãn n ka ye tʋʋmda tõnd yaa n be rũndã rugna yella bil fãa yaa tʋʋma. Yãmb sãn ge concours dãmbe ne million a yiib yaa n bao bõndo concours yaa n baoodme neb tusa yoobe yaa toog wa la usine tõnd na n ning woto yaa yẽ na n ket n ka ye tʋʋmã n kõ nebã. Donc tõnd na n bõsa yʋʋmã yiibu tɩ nebã zĩnd n gese. Chaque temps na n wata tɩ na n denga sɩɩga pipi usine pose la première pierre, a na n kẽnga tota yʋʋmã yʋleng tẽme n ka ta ye la tõnd ninga yʋʋmã yiiba la tõnd me burkina rebã yaa soaba. Fo sã n yetɩ woto a yeta zagl yeel woto taab soab yʋʋb na la b na n paam yõoda taab soab yʋʋb na sãn demaar me fo ged a tʋmda ka ta fo raabo, yõoda ka ta fo raabo tɩ wa taa mam ninga soaba wa n datame retire baa sofa tɩ n yalsame wa neb n pʋgã tõnd dat sofa tɩ agsẽ rãmbã n da wa tɩ neb be be n gʋd n koogdẽ wa la ka sakr wa n dat n koog la n ka sakre tãngd usine sẽn ka demaar tɩ arzɛk kẽere ka tɩ n koog ye la yõ yʋʋmã tãabã sãn yãmb sãn demaar bala arzɛk kẽera wakat fãa sãn kẽere fãn dat n koose fo koosdame la tɩ tar nebã bãng n wa n ka kẽera tʋʋmdã tɩ fãa ka rɩka biig tʋʋm bala zabe. Ah bon? Ouais, bala m pa na n tɩ kẽ tʋʋm yaa ning n lig tɩ créer société yaa tɩ fo yetɩ b rɩk f biig tʋʋm wa fo zĩ maan tɩ yaa goam zaa tɩ bũmb wa sɩd maa fo yetɩ b rɩk fo biig tʋʋmde aye m ya yalem la. Donc nika fãa sõma ba yaa tusa tãag fo me ning la zĩnd n gese, ning la zĩnd n gese. Bala ned ka me komɛɛmã pʋgẽ me wakat ninga bõn beem wa la tõnd sãn zãgs bõna yaa ka na n zems wa d ning la d zĩnd n gese. B yeela tõnd ka sõng n deng wʋg n lɩ koom ye la tõnd mimba tɩ Burkina yemda yiiba na n yɩ APEC nugẽ. Ka be yɛl ka be tɩ ka yir minuta wɛmã sã n ber taoor woto tɩ y ka wa zozo sẽn kɛta bũmb ning sẽn be Burkina kaaneme tɩ nebã minim n wɩt wakat fãa yaa tɩ bũmb ning sẽn maana kaane ya yãmb gom wala yõoda koosgã goama bũmb ning sẽn maana kaane a ligdã tog yetɩ wato maa tɩ yĩne la wala yõod wʋsg n be wa boîte de conserve fo bɩ sãn yɩ yẽngã n wa mɩ yaa moins cher la sãn wẽneg n maan kaane a yaa cher ya bũmb neb sẽn wɩt wa yãmb lekda bãmb dãmbã tɩ tõnd gõome tõnd n gõa tõnd yãa fãa awa. Tõnd yetɩ tõnd yãa fãa bõe yĩnga tɩ l ning wa d ka wa yaa nasaar tẽngã ned ka tã n dɩ wa rũnd meng ka tã n dɩ saa ninga tõnd ka rãmb gom kɔa sãn gom yeelame tɩ neb yeela tõnd dat n sãame aye la wakat taam tɩ d na n taog taab sɩda tõnd sã n mi tõnd n dɩta soab kaan wã tõnd ka rɩt ye. Yãmb sã n ges mood rũndã kaan yaa ãmb sãn da wa ra-kãab zak yaa wa boîte de conserve ara bũmb boîte pʋgẽ nasaar tẽng ra-kãar yaa a ka ra bũmb boîte pʋgẽ wa. Awa. Oui, a tara zagd bila tomate bebe gɛga bebe yɛla fãa be t'a tʋmde sõta kẽng wa zĩiga tɩ b koog tɩ ra maa t'a raam wã sag. Sada yetɩ bio wa. Bio la tõnd ka sã yẽla kãa a kẽnga alimentation wʋg boîte sã sag boîte tõnd mi n be a pʋgẽ la tõnd da wata ne tomate kooma yʋʋm fãa conteneur bãmb piinu tõnd taa zĩig tɩ b yeel tõnd yaa sofat wa tõnd wa na lʋg wa tɩ bãmb na n dɩka wã tomate n kõ tõnd wa tɩ tomate n be ka a sãagame bãmb na n dɩka n lebg n tʋme n ning teedo n dɩka n kõ wã kooka ned aye tõnd ka tɩ n tʋm woto tõnd tʋmda yaa Burkin tõnd ka tɩ wa tʋm kãngã ye ka Burkin tʋʋm ye d na n paama yõod wa la d na n baasa ne la na n wʋma tõnd wa alkiom daar na n yeel n kõ tõnd menga wa dũni zuka tɩ na n deng n yaoog ligdã wa wilgame tɩ wʋsg tõnd dɩta ka tɩ sõma ye baa meng ka rata be rũng meng ka rat ye tɩ bat n koos ne tõnd ka tɩ tõnd me reegre tɩ yaa sõma yaa sõma dɩk tomata yaa yãmb sã tomata nasaar tẽng yaa wã tã n paka yaa reg na ra yet n daar n ges wa yãmb na mikame tɩ a zug yĩngrã yaa sabl wa la rɩk tõnd pagba sẽn maan tomata min dɩka n kod n kod n kod n kod n ninga wa yãmb sãn dɩka yaa kiuugã tãag wa baa yãmb nin-ka wilgame tɩ sẽn so wa yaa pɛ yel yaa la b ning be n paa yãmb sãn tomata a saar tẽng tomata sãn pʋɛ zĩig koabã pʋgẽ pis woe bala tomate piig ninga fãa tɩ zagd la paasbe tɩ tõnd dɩt yẽ t'a kõ tõnd cancer dãmba tension rãmba diabète dãmba tõnd tẽed no tɩ yaa yaa sõma nasaar tẽng mui sã yeela nasaar tẽng mui 50 kilo ka tẽn da ye. A ligdã yaa toog. A ligdã yaa toog tɩ yɩ tus piig la zaka mui 50 kilo nasaar tẽng ka tẽn da ye la tõnd daara soab ka yaa wãna ãn ka masã yaa tus tala kob nuwa. Donc wula nebã bãng tõnd sãn dat laafɩ wa la bũyĩng tɩ nasaar tẽngã sãn mad expérience de vie wã menga yaa 65. Bala b dɩta soaba yaa b me sẽn yii la tõnd expérience de vie yaa ne piig naas la nu yaa tõnd dɩta bũmb tõnd ka me sẽn yii wa. A tõnd zĩ n maan tɩ yaa sõma. Tõnd sãn kõt ned kãngã mengã, espérance de vie na wa 17. Ka zeme. Voilà, donc wilgame tɩ rũndã tõnd sõm n bãnga tõnd dɩɩda soaba n wa yita t'a tẽng wat kaane wã, b sãn baas neda karat meng rũm meng karate ka tɩ sõma ye. Donc tõnd sõm n dɩka yam tõnd n ne a soab ka tɩ yaa bɛɛn la vẽen tõnd tẽn kaad a zagl tɩɩda ka soaba wã, yẽ la tõnd sõm n dɩ. Sãnga yeelame tɩ tõnd sẽn maana, consommons ce que nous produisons et produisons ce que nous consommons. Consommons. Koy kabe are minuta no sʋk bala tɩ yãmb bas bũmb ning sẽn kɛta la sãn me ka numéro rãmb me beeme tõnd mim tɩ wakata d paam n tɩ yɛlg. Tõnd na yela Burkina bala tɩ APEC ne Société coopérative bâtir de l'avenir, tõnd ka wa tõnd menga yĩnge, tõnd wa Burkina na yemdã pʋga la tõnd geame semaine passée wa tõnd wame Burkina bɩ wʋsg n wʋk b ligdame tɩ ning wa plateforme pʋga bũmb. 5M. 5M n paar n kʋra yʋʋra bala. Publicité, voilà. Donc n ka yɩ kiuga tã pa milliard 101. Ka yɩ kiuga tã, b ka communiqué, b ka maan publicité la pa milliard 101. Wilgame tɩ ãn ka tõnd bas yã beedo ra-kãadem ka tɩ yik rũndã d yɩ ra-kãare yaa tʋʋm sẽn sɩnge ned sã na n paam paoong yaa tara sor wa, a tara boond tɩ tara histoire wa. Tʋʋmdã naabã sẽn ninga yaa a ninga b na n yɩɩ tõnd yemdã pʋgẽ sã yẽ menga a tʋʋg ka be wa la a wa a tara yam a wa ne vision yãaba tõnd sõm n yãaga yãaba yãag yãaba yaa bõe Burkina fãa wẽrg wã ning bũmb la zĩ ning gese baa ka tẽeda yik ning tusa tã ne yẽna zẽndame moko ligdãmbã kẽnd n saoodẽ wã kẽnd n yũ dãam wã la a zĩ wã beoog yẽ nan be gʋl tõnd yaa wa tõnd zĩ wã beoog sãn vẽeg tõnd n ka paam mesa bãmb pisi bãmb pistã neb n dat tʋʋma ne ga fãa n dat tʋʋma fo sãn yũ wikɛda fo na mikame tɩ yẽ tɩ zĩ wa baadame wã la fo yeta ning tusa tã kɔ la maan tɩ yaa goam zaala tõnd sẽn be tẽmda ninga fãa rũndã sẽn développe fãa yaa neb n gad taaba wakat fãa tõnd be sɩnne yãmb maan t'a sɩnne yãmb ba tɩ maan kilo 50 sɩnne yaa n ka yẽ baraas bil wa yaa koobo 83 yaa tõnd da tẽeme 84 tõnd da tẽeme n dee tõnd da tẽeme n dee yir sɩnne la rũndã wa n sãaga tõnd wa baa tõnd gesame tɩ bũmb ninga fãa tõnd maan ka wa ka sõma ye sãn ka nasara wã maan fãa ka sõma ye yaa la ziri wa yaa bũmb ning tõnd zugẽ wã la sãn ka tõnd yɩ yel-kãng tõnd zugẽ wã bab sã n kõ tõnd soog n menga tɩ nan ka yɩ yel-kãng tõnd zugẽ wã tõnd ka na n tõg n maan baaf ye. Donc a pɛgã wã ne tʋʋmda ning wã yaa na n yɩ Burkina beemã koma pʋgẽ n kree tʋʋma n da yeelame tɩ tʋʋma zĩig wã yʋʋmã yiibã tɩ na n kree tʋm 1 million 1 million d'emploi direct la tõnd na n kree wa wilgame tɩ yãmb ne ba machine de forage nunu par région wã forage nunu fãa équipe forage fãa ne piig la sẽn pʋr forage fãa yel n ges yã wãna yaa tʋʋma. Donc tõnd datame tɩ Burkina beemã pour une fois tɩ d gad taaba tõnd sãn ka gad taaba na n wʋma tõndo tõnd sãn ka gad taaba baa tõnd dig nebã n yis nebã tɩ bãmb be ka n yãmbd yɛla fãa tõnd digba la tõnd ka gad taaba na n tʋme na n wʋma tõndo tõnd datame n kell n bed ka n pʋʋs diaspora wã bãmb n zãag tʋʋmda. Wala rãda sokame ge rũndã tʋʋmda be neng pʋgẽ wala n be Burkina ka bɩ wala sẽn be b ye tʋʋmda menga la sadam bote ãngumã a yaa wãna wãna. Ãngumã rũndã menga tõnd ka tõog nebã wã tõnd wa n yɩdb yibi wã tõnd ka tõog nebã ye tõnd kong n bao sɛɛrame na wã paas neba bala nebã bãngame tɩ sẽng ɛma yel sẽn kɩɩsa yaa ãn ka wa sɩda zugmã b wa sɩda zugmã b pida be woto tõnd menga baood menga. Donc tɩ dat n pag azãarã meng n paas yaa donc ãngum wã meng diaspora wã sẽn yi bãmb yẽ nebã maan tɩ n développde bãmb ninga ligd bãmb souscrire bãmb deeg paar bɛd-bɛda la tõnd nebã beeg bãmb meng n kog n bool nebã ka yaa tɩ b kẽt yaa woto la nebã tẽngã na n développe tɩ b kẽnd maan tɩ ket yaa gom zaala la wʋsg compli la masã bala sãn ka maan bala tɩ ka tabr zoang la n bis noorã yiib wa sẽn ɛma sẽn lub nebã yaa b kõn bãng investissement sõng zĩiga bala tɩ bɩ yam n da rãmbã samda fo sãn ning ka yaa n ka tar tʋʋm yaa sã wa tʋʋm yaa fo na n paama tʋʋm wa la fo sãn zĩig noor tɩ yaa goam zaala tɩ fo wa yetɩ fo paata tʋʋma tɩ b yel fo wa numéro souscripteur fo ka tar yẽ a na n dɩk fo a na n ning tɩ b crée usine tɩ b dɩk fo m tʋʋma tala fo me ning donc d na n bɩda ka n pʋʋs diaspora la d bool Burkina beemã fãa. La ning roto a tara tɛk be tara délai yãmb na n yalsg. Bon, tõnd ninga délai wã fin septembre. Fin septembre. Voilà, fin septembre. La fin août. Voilà, non, na n kẽnga fin septembre, voilà, octobre na n kẽnga diaspora na n kẽnga na n yɩ diaspora octobre n kẽng wala bata tɩ b le wʋsgo wala ãn gum wã be wa yaa wʋsgo tɩ b wa tõndo na n paam vẽenem la Burkina yãmb wʋsg wata nebã me bãng physiquement fa yãnga kẽng bɛɛl la vẽen voilà yella yaa toog quoi. Donc tõnd na n bɩda n pʋʋs diaspora wã tɩ rũndã rũndã tʋʋmdã sẽn tõoga en tout cas pʋsgka fãa yaa diaspora wã bala b ninga toobe la tõnd n pʋʋs silaamã fãa. B ninga mabi taasã fãa tɩ wala bila bɩ wa sãn vẽeg b bee tʋmdã tɩ b rɩka tʋmdã maan tʋʋmde tɩ ya woto la bukã na n kẽng taoore tɩ tõnd sẽn zĩnd ne tẽmsã taabã n pẽgda la d wẽnd nu-poaka yaa n naag taaba tɩ wakat taam tɩ d naag taaba la d bas gom zaala tɩ yaa woto la tõnd na n sõng tʋʋmdã la neb ninga fãa yaa capitaine soutien wã fãa tɩ b bãng tɩ naabã soutien fãa yaa yãmb na n ning actionnaire wã bũmb yãmb na n ka ning actionnaire bũmb fãa yãmb be yĩngã wẽnd nu-poak fãa yaa sõma la ka ta ye la sõngã na ta tõog n sõng tõndo. Voilà, yɛl ka be ne toord sãn tõe paam numéro. Voilà, donc numéro wa numéro fixe ya 25 41 05 41, 25 41 05 41. Donc nan ba WhatsApp me comme la WhatsApp man wala message rãmba ya 56 00 00 98, 56 00 00 98. Nan en tout cas n leb n pʋʋsa radio la télévision Al Ouda ne yãmb n kõ tõnd occasion tõnd na wa tʋka n kõ vẽenem ne tʋʋmda gil a pɛka. Barka. Bark wʋsgo. Wẽnna reege ok, barka ma bisa fãa gil coape tɩ ya wotone ra-koɛɛga yaamse gõn-gõogã pʋgd zem sã ra-koɛɛga yaamse tɩ wakat ninga b n da pʋɩ kõ tõnda wakat t'a tɛka rɩl yãmb metga numéro 15 a na n teka wotone tẽegr yĩnga tõnd da reegda sã n neer mabiiga monsieur Aziz Nia bãmb yaa boon tɩ partenaire technique n kõ sã ne tʋʋm ninga tʋʋmda tẽngã naab n tʋɩs sã ne zẽ wã kiuug sẽn looge tɩ boon tɩ APEC. APEC yaa actionnariat, agent pour la promotion de l'actionnariat communautaire. Dɩl yaa bãmb n da be doogã pʋgẽ kaan n kõt n vẽenem bũud toor-toore n kẽ ne tʋʋm yẽ ne zug wotone dɩl moasã soobe ne waongo ned fãa b basa bẽes numéro rãmba dɩl ned fãa tõe n modgame tɩ paam n kẽesa meng tʋʋmdã pʋga tao tɩ tʋʋmdã nan ka yals wa ned fãa sẽn wʋme tɩ b yeelame tɩ ka ne septembre kũum b na n yalsga tʋʋmdã woto dɩd n pʋʋsb la bark wʋsgo tõnd na pʋʋsda yãmba kelgdba la gɛtbã me bark wʋsgo na tẽegame tɩ yaa tʋʋmd taag Abrahman Bande ad yaa bãmb da be technique wã mam menga Mohamad Ziba dɩl mam da sõs ne sõsd n taaga wẽna kod sẽn wat ne laafɩ yãmb na kell n paa ne radio la télévision Alhuda gesg la kelgd zugu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tɩ yaa yʋʋm-yʋʋmde la tõnd tar commission kibare sãn gẽese tɩ b loe la gẽes tɩ b loke le gũuda wala vẽede bɩ tʋʋma taab beem le lik pʋga. Kɩtame tɩ baa ned sã n maan erreur tɩ b tara kẽng haute cour de justice taoore tɩ b tɩ ta beene yãmb la mi tɩ politicien bãmb pa reemde sãn mikame tɩ député nambã sõora wa tɩ yɩlame baa soaba maana kɛgd ba gũub ka na sak nambã maanda a buudu yã mer tẽnga b ra wa yikemda tɩ luba Donald Trump t'a tʋma kɛgre. Dẽnda ninga gouvernement mi maanda yɛla wala forum dãmbã tɩ mikame tɩ yaa ned n date n manega meng yelle. Yaar n kõ ned yaa tɩ fo sẽn ka reng n tuusi wakil kobsi tʋʋmd yaa milliard na n saame wã tɩ fo ket n be yemdã pʋʋga. Tʋʋma ba yɩ nonglem tʋʋmde. Ninsaal burkindr sẽn pidi a tog n dẽng n nonga a ba yirã la yaa wala n nonga menga bala fãa n nong fo ba yirã fo menga naaga nonglem wã la fo sãn kisg fo ba yirã fo menga naaga kisgd wẽnd fo pa nong fo menga volera un bœuf fo sã kɩdg n zuur gɛla fo sã lebg bede fo na n zuka naafo. Mim tɩ ned sã tɩ be bẽes roog wotone su-sãams be be su-puur be be su-toog be be yɛla fãa tigmame. Émission yam metga yãmb paamda la haddal fãa gilli yʋng wakat piiga sẽn wa tɩ wẽ lombre télévision Alhuda zugu y lebd n paama lame tɩ ne wa daare yibe wakat 11 sẽn wa tɩ wẽ lombre ad émission yam metga pʋgẽ wã yaa tõnd deeda sãamba tɩ wat n wɩt ko-zuta la b kõ tɩ b tagsg buud toor-toore na yele tɩ tõog n me émission yam metga yaa émission yãmb sẽn pa sõm n base n pa ges ye. Émission yam metga yãmb paamda lame ned mabiiga Mohamed Ziba. Émission yam metga wa tɩ d naag taaba n me. الله الله.